mae Rhyw Flodau Rhyfel wedi ennill categori Ffeithiol Creadigol yr Llyfr y Flwyddyn. A os bu erioed ddiffiniad o'r categori Ffeithiol Creadigol, achos mae pawb yn sôn bob amser, beth yw Ffeithiol Creadigol? Wel, os oes rhywun yn gofyn y cwestiwn yn ei chi eto, cynigiwch y llyfr yma iddyn nhw a dweud, wy'n mynd siŵr beth yw, ond hwn yw e. Iawn? Hwn yw Ffeithiol Creadigol. Mae'r ffin rhwng yr hyn sydd yn ffaith a'r hyn sydd yn ddychymyg neu yn greadigol yn cael ei throedio yn aml iawn yn y gyfrol hon. Dwi am ddechrau trwy ofyn y cwestiwn mwyaf anodd mewn gwirionedd. Mae yna dreithydd yn adrodd y stori fan hyn, a'i enw fe yw Lewis. A Lewis wyt ti. Beth yw'r berthynas rhwng y treithydd a Llyr Gwyn Lewis yr awdur? Mae'n dibynnu pwy sy'n gofyn am hynny. Dwi wedi cynnal sgyrsia am y llyfr yma o flaen cynulleidfaoedd a cyflwyno'r peth yn llwyr fel ffaith. Ond nid dyna oedd y bwriad yn wreiddiol, dwi'n meddwl. Mae yna elfennau o ffuglen yma. Be sy'n ddiddorol ydy bod fi fy hun ddim cweit yn cofio bellach pa ranna sy'n ffuglenol yma a pa ranna sy'n ddim. Mae yna rai golygfeydd o gwmpas a mae'r treithydd yn siarad efo i nain a'i daid. Digwyddodd hynna erioed felly. Ond bellach bydd y nain a'i taid yn dod ata i yn mynd, o ie, cofio'r adeg yna. O na, achos fydd hynna i fyny. Mae nhw bron fatha tasyn nhw'n wir yn ymhen ni. Mae'r Lewis L na'n ddiddorol achos rhan yn weddol fian yn y llyfr, lle mae yna lun i brofi fo hefyd. Os oes gennych chi copi yma ar dudalen 37, lle mae'r adroddwr yn ymweld â mynwent Rhyfel yng Ngwlad Belg ac yn edrych ar hyd waliau o enwa pobl sydd wedi eu colli ond bod eu cyrff nhw rioed wedi cael eu canfod. A mae yna Lewis L yna. A dyna'r unig gyfeiriad mewn ffordd sydd yn awgrymu bod fi mewn gwirionedd yr un a y treithydd. Oedd yn ddorol achos o'n i'n siarad am hyn yng Nghaerdydd a nath rhywun sôn, wel wrth gwrs Lodwig Lewis oedd brawd Saunders Lewis a mi laddwyd o yn y Rhyfel, dwi'n meddwl, felly oedden nhw'n rhyw feddwl tybad a'i... Ond, wel, yr ateb dwi'n meddwl bod o fath o ryw fersiwn arall o hwnna fi. Fersiwn mwy pryd, gobeithio. Fersiwn mwy neurotic hefyd, felly. Fersiwn mwy creadigol o bosib? Wel, mwy blodeuog i iaith o bosib. Beth oedd yr ysbrydoliaeth felly? Pam est ti ati sgwennu? Achos mae yna deimlad wrth i ti ddarllen y gwaith. Dy fod ti wedi bod yn sgwennu nodiadau. Achos o'r amredd bod ti'n trio wneud rhywbeth arall a bod ti'n cofnodi dy feddyliau wrth i ti fynd ati i wneud peth eraill. Mae teimlad hwnnw'n dod yn llwyddo'n eitha cryf. Dyna, o gyda ti neu oedd ti wedi mynd ati'n fwriadus i sgwennu hwn? Wel na, mae yna bytiau sydd wedi dod o Uneddiadur'n Teifi ag ati pan o'n i'n dipyn bengach yn teithio gwmpas Ewro. Ond, dwi'n meddwl, mae yna ddwy nofel na sgwennwyd yn hon. A mae hwnna'n weddol onast mewn ffordd, lle fyswn i wedi licio sgwennu rhywbeth arall, ond mi ddoth yr hanes yma i darfu ar y peth. Dau beth o'n i wedi bod eisiau sgwennu amdano i'r siroedd, o'n i wedi eisiau sgwennu rhywbeth o nofel am Rhyfel, ond o'n i'n gwybod lle i ddechrau efo hynny mewn gwirionedd. Ac o'n i wedi bod eisiau sgrifennu am ymhrofiadau o fynd i deithio cyn mynd i'r coleg. Ond bob tro o'n i'n trio dechrau sgwennu'r dyddiaduron yna, o'n i'n cael y peth yn syrffedus. Y syniad yma o ddechrau, mynd nes i ddal y tren o Fangor a wedyn mynd i Heathrow a wedyn hedfan i fan hyn a'r llall. O'n i'n methu cynnal hynna mewn ffordd, a wedyn mae yna ambell i false start wedi bod yn fan'na lle. Ond wedyn, pan droddodd taid y folder yma i fi, dwi'n meddwl mae dyna mewn ffordd ydi man cychwyn y gyfrol yma, pan taid roi folder i fi'n cynnwys yr holl fanylion am i frawd o laddwyd yn Syria yn ystod yr ail ryfel byd. Ac yn fuan iawn o'n i'n gallu gweld sut bod elfennau o'r hanes yna
yn cysylltu nôl ata I wedyn, hynny ydi 40 o'n I pan geis i'r folder yma, 40 oedd o pan laddwyd o. O'n i'n ffindio wedyn hefyd, mae'r pethau o'n I wirioneddol isio sgrifennu amdanyn nhw o be o'n I wedi weld wrth deithio oedd olion y ddau rhyfel byd ym mhob man, ac o'n i'n ffindio bod y ddau beth yma'n gallu plethu yn eitha cyfleus mewn gwirionedd. Felly o'n i'n meddwl, wel, diolch, beth sy'n ni'n trio dod â'r ddau narratif yma at ei gilydd a gweld beth sy'n digwydd. A mi ddoth yna lot o bethau eraill yn sgil hynny hefyd, mae'n ddanam gyda blin ag ati a jyst trio plethu bob dim at ei gilydd, oedd yma'n ffordd. O'n i'n mynd I weid, o'n i'n mynd I gynnig I ti, bod na sawl arwr neu wrth arwr neu gymeriad pleillaw, yn gwybod beth yw'r gair, dyn nhw'n arwyr, dyn nhw'n wrth arwyr, maen nhw'n bobl sydd yn codi I pennau uwch lawr parapet yn ddigon addas yn hyn. A milwyr, nid o reidrwydd milwyr o iawn ryw, ond milwyr anfodol rai hwnnw, ond milwyr ydyn nhw I gyd. I ni'n meddwl am Hedd Wyn, mae a'i le yn y gyfrol, Dr Glyn. Ti'n wrth I fod, Saunders Lewis, oedd I hunan yn filwr. Yn ei tapus am y peth. Oedd yn hollol hapus. A wrth gwrs, dy orewyrth, yn dweud? Oedd yn siŵr o fod yn filwr anfoddog. Wel, ia. Ac eto ddim. Nid cael ei... Mynd o'i wybod nath e, dweud? Ond oedd e, wy'n siŵr oedd e'n clywed adiletoedd mynd, yn dweud e? Ti'n sôn yn un man bod e wedi mynd, gan mae fe oedd yr hynaf a oedd e'n teimlo I waith e oedd mynd fel yr hynaf. Ie, mae'r rhan yna'n ffilm Hedd Wyn, dydy, a dwi'n ni'n faint o ffuglenoli sydd wedi bod y fanna hefyd, ond yr teimlad na bod o'n, yn y ffilm yna, yn teimlo bod o'n gorfod mynd, fel bod Bob I frawd o gallu aros ar ôl, felly. O'n i'n fatha rhyw synhwyro rhywfaint o hynna yn fan hyn hefyd, ond wrth gwrs mi ath Arthur frawd arall, Taid, I ffwrdd efo'r RAF, ond mi ddoth o'n ôl yn fyw. A dwi'n meddwl bod Taid ei hun wedi bod yn ddigon bodlon mynd hefyd, ond wedi bod yn rhy ifanc. Ond dyna'r peth dwi'n meddwl ydy, dwi'n trio nid mynd allan o'n ffordd I fod yn anodd, ond cymlethu rhai elfennau fan hyn. Hynny ydy, dwi'n galw fy hyn yn heddychwr o'r gyhoeddiad, ond yn cydnabod bod yna rhyw apel i'r syniad yma o fynd I ryfel I brofi dy hun fel dyn mewn ffordd lle. Ac, ia, bod yna rhyw... Mae'n ddiddorol, dwi'n cofio, yng Nghynwr I, mae yna lunia ganddo fe yn y lle celf eleni o goedwig mamets yn y Somme. Ac fe dreies I oriau a dyddiau ac wythnosau yn eistedd ar gyddion y fforest honno tra bod e'n neud y lluniau hynny. A mae'n dal I fynd yn ôl yn o nawr am hynny. Ac oedd bod fyna yn profiad nath adael I ôl yn ddwfwn iawn arno I. Dwi'n meddwl, merch I weinidog ydw I, a bod na ddim heddychiaeth ymwybodol, oedd na rhyw fynd o'r tiarall heibio pan oedd hi'n dod yn fater o sôn am ryfel, oedd yn had yn gwisgo pabi coch, adeg sy'n y cofio, am I bod hi'n ddisgwyliedig iddo fe wneud. Ond oedd byth gofyn I ni wneud, na disgwyl I ni wneud chwaith. Ac oedd na rhyw deimlad nad oedd e rywsut yn rhan o beth oedd ni. Ond o fynd i'r Somme, o fynd I Mamets, a gweld yr holl feddau yma, ac wyt ti'n dweud yn un man yn llyfr, ynglyn â'r holl gannoedd o filoedd o feddau known unto God, y beddau dienw yma. A hwnna yw'r peth nath adael I argraff arno I, oedd lle o'n i'n mynd gerllaw Tifal, sydd yn gofeb yr un peth ar Menyn Gate yn y Somme. Ac wyt ti'n sôn am fod yn Nghlwyd Menyn yn clywed y last post yn seinio ar miloedd o enwau yma, neu enwau, does neb yn gwybod lle mae'r bobl hyn wedi mynd. Ti'n modd, I ni fel Cymru, am o'n i, yn yr oes hon, yn gosod yn hunain I fyny I fod yn rhyw fath o genedl o heddychwyr. Mae'n harwyr ni gyd yn heddychwyr mawr. Mae'n beirdd ni o'r 20th ganrif I gyd yn rhyw fath o bobl, heblaw Saunders Lewis, wrth gwrs sydd yn sefyll yn ei canol nhw'n yn ei hat pig rhywsut. Mae rhyw syniad am Saunders Lewis fel y milwr yma, yn gyda'r South Wales Borderers, fel y gyroddau.
Ond mae'r gweddill Waldo, i ni'n meddwl amdano fe, hynchwr mawr yma. Ac mae'r lleill i gyd rhywsut yn llugoer amdano fe. Dwi'n meddwl, mae fanna dwi'n yn ffordd, ond bod fi'n cydnabod bod yna fwy gymwythod iddo fo na hynna hefyd. Ond, ia, cydnabod bod yna wahaniaeth, achos mi'n neud taid, mi'n eitho hyd heddiw wylio yr holl seremonia yma sy'n digwydd adeg i cofio o'r tro. Mae hwnna'n beth bwysig iddo fo. Ond mae'n sôn yn un dan o'r llyfr am hawyr enna ni. Jyst dyna sydd oedd nhw'n olonfeddylfryd gwahanol ar y pryd. Ond o'ch chi sôn fan am yr miloedd y miliynau laddwyd, a mwyn i dyna ydi, mae'n amgais at hynny yn fan hyn hefyd. Hynny ydi, cydnabod, mewn gwirionedd, mae yna elfen, chi'n gallu dweud, dydy stori Uncle John ddim yn werth i hadrodd hynny di yn yr ystyr, fysa mae'n gwneud ffilm dda iawn, neu does na'n yr arwriaeth yna'n digwydd. Ac eto, oedd o'n un person ath i ffwrdd hanner ffordd rhwng y byd i gael ei ladd mewn gwirionedd, a dyna sut mewn ffordd mae gwneud, mae trio dechrau gwneud synwyr o'r rhestra enwad i ddiwedd na, o bosib ydi... Pigo allan ar Lewis, yn dyred, a meddwl am... Achos bob tro ni'n mynd i'r mynwentydd o gwmpas coelio fo met, os ych chi'n mynd o gwbl, dwi'n gwybod faint ohonoch chi sydd wedi bod allan yn Ffrainc ar Gwlad Belg, falle bod chi wedi bod fel bues ti sawl tro i weld beth ei hyfyn. Os ewch chi ddarllen, yn y capeli coffa, mae yna lyfryn cynllun y fynwent, ac mae yna lyfryn yn rhestru enwau pawb sydd yn y fynwent honno, ac mae yna lyfr ymwelwyr. Yn llyfr ymwelwyr Heddwyn, bob tro dwi wedi bod yno, Cymru sydd bron yn ddi-ffail yn sgwennu. Mae rhywun yn checio drwy'r llyfr i weld beth sydd yn o, nabod hwnna hon. Mae bron fel steddfod mewn llyfr yn Gwlad Belg. Ond trwy ddarllen enwau a straeon bychain y bobl hyn, yn oedran ni mewn ffordd, gollod i bywydau, bell o gatre, dau frawd enghraifft yn un o'r mynwentydd yn y som. Y ddau ohonyn nhw wedi lladd efo'n chydig o ddyddiau fi gilydd. Un arall wedyn yn wreiddiol o Flaenau Ffestiniog, a'i wraig bellach yn byw yn un o bentrefni glofal y Cymoedd. O'ch chi'n gallu gweld stori fer i fywyd e. Wedi dod lawr o un man i fan arall oherwydd clodi a gwaith efalle. Ac wedyn mynd, listo i fynd i'r rhyfel, a wedi symud i wraig o'r rhywle arall trwy'r fod, falle wedi cwrdd â wraig yn y de pwy o wyr. I ni yn creu y straeon hyn, yn di ni. Ac wyt ti yn y gyfrol ma hefyd, dwi'n teimlo, yn ymgodymu a... Dwi'n mynd i'n alw fe'n ddiffyg, achos nid diffyg wahanol fe, ond y ffocws gwahanol sydd gan bobl ifanc heddi, heb fod nhw'n meddwl y bydden nhw'n gorfod listio. Mewn ffordd, mae oes gyda'r cyd-i a yn hys cyd-i a yn yr cyd-i gyda'r 8fed fyddin yng Ngogledd Affrica ac yn ôl trwy'r Eidal. Pryn y bydde fe byth yn siarad am y profiad, ond oedd e'n hoffi pobl o'r Eidal yn fawr iawn, gwastod, ac yn teimlo'n agos atyn nhw. A dyna oedd hyd a lled i brofiad e mewn ffordd. Ond yn yn hoes ni, yn bod ni'n byw mewn oes by'r ryfelgar, dyw i ddim yr un math o fynd i'r ryfel. Does ddim potensial i hynny nag oes? Da ni ddim yn rhan o'n efo bellach, da ni mewn rhyw... Dwi'n cofio, ni'n gweithio ar fersiwn gynnar o'r gyfrol efo, yn rhais oedd hi di ymdeimlo fe hynna, teimlad beth oedd hi bod ni mewn rhyw ferddwr cyfalafol, lle da ni tu allan i hanes mewn ffordd. A mae rhywun yn gallu weld o rwan yn y bobl yma sydd yn gadael y Prydain i fynd i ymladd yn Syria, achos maen nhw'n teimlo yn fan yna bod nhw'n gallu cyfri, bod nhw'n gallu gwneud rhywbeth sydd yn eu tyb nhw o werth, felly. A mae'r... Da ni tu allan yna i gyd, felly. Da ni'n gysurus iawn fan hyn, da ni tu allan i hanes bron iawn. A dwi'n deud ydw i, mae eisiau ni gyd fynd i ryfel, felly, ond mae'n deimlad go ryfedd sgyn rhywun ddim yr cyfle na bellach i brofi hyn. Achos, i ti'n sôn am, yn amlwg, ni'n meddwl am ryfel, ni'n meddwl am erchyllter, ond dwi ti ddim yn cilio o ddiwrth y syniad, bod e'n gallu bod yn lot o hwyl, bod e'n gallu bod yn rhywbeth
gwrywaidd yn Cytoglyn enghraifft, a'r syniad bod y criw dynion yma'n mynd gyda'i gilydd ac yn ymddwyn yn arwrol i ryw bwrpas, ac eto, ti'n modd, o'n nhw wedi mwynhau i hunain mewn ffordd, bod na ymladd a brwydro. Dwi'n sôn yn un an, dwi'n meddwl bod o ddim yn unig yn lladd dynion ond yn gwneud dynion hefyd, felly. A dwi'n gwybod, i ddod yn ôl at beth eisiau gyna hynny di, dwi'n meddwl, da ni'n gallu hefyd cuddio tu ôl i syniad yma, da ni mewn rhyw feddwl cyfalafol, does am byd da ni'n neud yn Cymru. Dwi'n gymryd hynna fel esgus hefyd ar y degau i fod yn apathetig ac i bod yn ddi-ymadferth am bethau felly. Dwi'n trio chwilio hynna hefyd mewn ffordd. Un o'r pethau eraill drawodd fi yn y gyfrol yw bod y llefarydd, pwy bynnag yw e, hyn eto ti neu pwy bynnag yw hwnnw, yn chwilio am ffordd i fynd yn ôl drwy amser. Ar ddechrau'r gyfrol, mae yna sôn am... Dwi'n mynd i ddarllen y darn fan hyn am hynny. Cyn i'r... Dyma ni. Fi'n mynd gwylio'r rhaglen ar y teledu lle roedd byddonydd yn ceisio egluro i wylwyr gysyniad y elwyr yn entropi. Ffenomen ac amfiwyd yn sgyd datblygiad ail thermodynameg. Allwn ni ddim dweud i mi fedru dilyn pob manylun yn fanwl, ond fe'n swynwyd yn wir fe'n syfrdanwyd gan yr esboniad ar roddodd y cyflwynydd gan ddefnyddio delwedd castell tywod yn yr anialwch. O gyffwrdd â chwarae a phentwr y dywod, esboniodd y byddonydd, nid yw hynny'n effeithio llawer ar ei siarfau strwythyr neu ei wnithuriad, oherwydd nad yw'r brynhau wedi ei ffurfio mewn modd ddillio o drefnus neu drefniedig. Ond pe fawn yn creu trefn, eglurodd wedyn, drwy greu castell tywod, ac wrth roedd ganol teclynnau dyfrydol ar gyfer y dasg honno o'r glaw ac adeiladodd gastell godidog yn ei flaen ein llygaid, mae'r cyffyrddiad lleiaf o'm heiddo, neu hyd yn oed ymyrraeth gwynt yr anialwch, yn mynd i fod yn ddigon i amharu'n gyrfa'r ar strwythyr y castell ac yn y pen draw i'w dynistrio. Mae hwnna, entropi, y syniad yma o... Yn y pen draw, waith faint o ddiwyllio sydd yn digwydd, y mae'r gwylltio yn mynd i ail ddod, yn rhywbeth sydd yn seilio gweilod y gyfrol i gyd yn tyfu. Dwi'n gwybod os dwi'n coelio hynna bellach, dwi'n meddwl, eto, lle dyna lle mae y treithydd o fi'n wahanol i'n gilydd. Gobeithio bod fi bach yn optimistig na hynna, ond y syniad bod ni'n mynd i un cyfeiriad o drefn i anrefn mewn ffordd chi. Ond hefyd, dwi'n meddwl, da ni mewn cyfnod rwan ers y llynad, mi fyddwn ni am rhyw 2 blynedd eto, lle da ni yn cael lot o ryw gofio a choffau yn digwydd. A mae eisiau herio cwestiynu sut ydyn ni'n mynd ati i wneud y choffau yna, dwi'n meddwl. Achos mae o'n baradox, mae o'n... Nid i, pa mor bwysig ydy choffau, ond pa mor amhosib ydy gwneud hynna heb gofio'n iawn. Ond allwn ni'n cofio, hynny di, dyna pam bod fi ddim... Ar un oed dwi'n sôn, bod fi wedi meddwl, sgwennu'r holl beth o safbwynt John, fath rhyw fath o nofel, ond mae'r peth yn anghyraddadwy mewn ffordd bod fi ddim yn gallu gyrraedd o achos mae'n amhosib mynd yn ôl drwy amser i wybod yn union sut oedd John yn teimlo. Rydw i'n neud yn y darna yn yr eidl ar y dechrau efo'r Hywel ag ati lle mae'r treithydd yn trio. Ydy pobl eraill wedi cael yr teimlad yna o rwystredigaeth pan ydych chi mewn safle hanesyddol a ydych chi eisiau gwybod sut oedd o'n edrach. A dyn ni am dro ddo i ystod marchell a sa'n byd yna. A jyst yn meddwl, sy'n wrth y modd yn gweld sut oedd fanna'n edrach pan oedd o yn i agoniant fi. Ond y clip na ar Entropy, mae hwnna ar YouTube gyda llaw sy'n gwybod eisiau mynd i chwilio amdano fo. Ti'n chwilio am Entropy ni? Na, Brian Cox ydi o. Ie. So, dyrwch Brian Cox Entropy fewn, dwi'n meddwl bod y peth cyntaf sy'n dyfynu, dwi'n meddwl. O'n i jyst i cael yn haro fo, mae'r rhaglenni yna wych pa mor glir ac eglur mae o'n gallu egluro cysyniadau o gyrrus mewn ffordd, dwi'n meddwl, waith i ddefnyddio i ffordd o egluro ddim neu fydd pobl ar dos yn llwyr. Un peth wnaeth yn haro fi ynglyn ag arddull y sgwennu, a dwi wedi siarad gyda ti o'r blaen ynglyn â hyn, a ti wedi gweud bod ti ddim yn tymlo hynny, ond falle nad y le di yw dweud hynny'n llwyr. Dwi'n gweld dy fod ti'n dieddol, falle, o gymysgu pethau yn yr un modd ag y bydde T.H. Parry Williams yn gwneud i'n ysgrifau fe. Mae yna wyddoniaeth yma, mae yna deithio yma, mae yna
hunan ddadansoddi yma, mae yna ymgodymiad syniadau mawr mewn ffordd sydd ddim yn llethol o gwbl. Fydde ti'n derbyn gymhariaeth at H. Parry Williams? Os yw'n llawen, sy'n gymor. Ia, mae'n siŵr bod o'n feddwl debyg, yn mynd i fod yn neud o pistol. Ia, bela, hunan ddadansoddi, mae'n bod gael syllu, mae pobl eraill gael efo, felly well gen i, ia, mae hunan ddadansoddi, hefyd. Ond, na, ia, rhyw fath o drio plethu pethau'n hyd mwyn trio cyrraedd a trwy'n mae hynna'n rhan o arddull y sgwennu hefyd. Mae rhai pobl di fwynhau o, rhai pobl di weld o'n weddol llefurus, ond mae iaith yn chwarae rôl bwysig efo hyn. Yn un peth, mae'r ffurfioldeb yn rhyw fath o wal sydd allan fy ngwahanu fi a'r treithydd mewn ffordd, ond yn golygu bod y treithydd hefyd o fi allan i beth o'n edrych teg i fewn ac yn trio cyrraedd pethau, ond byth cweit sy'n gallu dod at ddatganiad neu rhywbeth terfynol, os ydyn gorau arwain ymlaen at rhywbeth arall mewn ffordd. Ond mewn gwirionedd, dyna yw hanfod thema'r gwaith, ynddo fe? Allu di byth a chyrraedd nôl at y peth hwnnw, achos mae wedi cloi yn hanes, fel mae Gwyn Thomas yn dweud yn Croesi Traeth, mae'r eiliad diwetha yna, yr un mor bell yn ôl mewn hanes, a goes y cerrig. A dyna pan mae'r arddull yna mewn ffordd, mae pobl wedi gofyn os ydyn wedi gallu sgwennu mewn arddull bach symlach, ond mae hwnna'n rhan mor brifol i fi o be mae'r llyfr yn sôn amdano fo, fes ni'n wedi gallu sgwennu fo mewn un ffordd arall, dwi'n meddwl. Achos, dwi'n gobeithio, dwi'n mawr hyderu, bydd hon yn dod yn un o'n clasuron y rhyddiaeth anffuglenol ni. Mae yna traddodiad o ryddiaeth anffuglenol yn Gymraeg, nad yw i falle'n cael digon o sylw. Ond dwi'n meddwl eto wedyn am bobl fel Archie Jenkins. Ie, dyna ni'n dweud on. Mae yna dylodiad yna yn ymwedig gyda Llan Ail. Yn hynny cyntaf, nes oedd ganol yr 20 ganrif o sgwennu ysgrifa, ynddo? A ni'n darllen ymath yn barn dod ymlaen i Snwffo Celis hefyd i dechrau efo ysgrifa cyn mynd i sgwennu ffuglen. A dwi'n meddwl, ydy Fflydawfydd yma, wedi bod yn gwneud pethau tebyg yn Taliesin yn ddiweddar hefyd, o'n i'n gweld hi'n sôn am yr ynghylch yn dwi'n pethau, mae eisiau mwy o ryw sgwennu difyr ysgrifol sydd allan chwarae fo'r ffin a rhwng ffaith a ffuglen felly. Y Ffeithiol Creadigol, dyma ni'n ôl eto at yr union categori, mae eisiau sgwennu. Ia, mae o yna, dwi wrth y modd efo sgrifa Parry Williams yn dda, a pethau Archie Jenkins felly, so'n gret gweld mwy o math yna o sgwennu. Wyt ti'n mynd i wneud mwy o math yna o sgwennu felly? Mae amser. Na, dwi'n meddwl, o'n i'n ofn ar un adeg bod fi wedi dod o sgwennu'n unig gongol, os ni'n mond yn gallu sgwennu'r arddull yma am beth eto, ond dwi'n licio archwilio fo a gweld lle mae'n mynd a... Ond... Dwi'n meddwl bod yna bobl eraill yn gallu sgwennu straeon da, solat, gymaint gwell na fi, felly waith i fi fod yn trio gwneud rhywbeth a rhyfedd eraill yn lle hynny. So, ia, gan i weld. Dwi'n credu'r mawr yn hynny, bod pawb i fod i weithio i fi cryfder. Ia, mae yna rai pobl sy'n dweud o mae rai cael rhyw gwynnu'n storiol cryf i bob dim sy'n cael ei goheiddi. Wrth gwrs mae yna le hynod bwysig i bethau fel yna, mae yna le hefyd i brofi a trio ffindio ffyrdd gwahanol o fynegiant hefyd, dwi'n meddwl. Ond ges i gyfle am tro cyntaf erioed yn gynharach lenni i sgwennu stori fer. Dwi'n meddwl bod i stori fer dda iawn, ond nes i fwynhau profiad o i sgwennu hi. So, swn i'n licio trio gwneud y math yma o beth, ond ar ffurf nes at ysgrifa neu straeon byrion unigol, felly ella. Dyna math o beth sy'n mynd trio ni nesaf. Mae'r treithydd, mae ti, hwnnw neu fwy, wedi bod i bedwar ban y byd yn y gyfrol yma. Ond mae'n arbennig o addas, mae'n Steddfod Maldwyn i ni'n trafod, oherwydd mae John, ysbogydd yr holl beth mewn ffordd, mi roedd e'n hannu o'r ardal hon. Oedd, lawr y lôn yn Llangedwyn, yn y briw, jyst allan ni Llangedwyn, a felly, da ni daflu'r carreg go iawn yn fan hyn. A lle swn i'n darllen y darn yma... Dwi'n licio rhesymeg, newn ni alw fe'n ti am y tro, dy rhesymeg di dros benderfynu bod ti ddim am fynd i syriad, oedd ddim byd i wneud gyda'r ffaith bod y lle yn rhac stupid airs o ryfel ar hyn o bryd. Y ffaith yw,
o ti'n bechu ffindio ffarm y teulu yn fan hyn, felly pa o beth bydde gen ti o ddod o hyd i'r fynwent hanner ffordd o'n byd? Mae taid, pam sa ti wedi gofyn, mae rhywbeth rhyfedd sydd ddim yn cael ei ddeud trinta ni mewn ffordd a fysa wedi bod yn anodd iawn gwneud, ond lle gael gyfle rhyw ben i fynd yn ôl i'r llawsos yma. Fe athyn ni am dro ddoed y gwiraf eisiau'n gyrru drwy Llangedwyn, a nes i ddim troi ffwrdd i'n dechrau fanno. Falle bod yn yr ystyr rhamantaidd pyr, yn lle nad wyt ti fod i fynd iddo fe? Wyt ti di ystyried hynny? Wel, dyna ydy'r dan yma mewn ffordd, lle dyn ni'n neud allan o'n Mae'n lefydd wedi cael o blaenau ni yn bob man. Cofio sy'n echlysur chydig fisoedd cyn i nain y taid symud ôl am yllyn. Ond roedd yn meto'n gymharol heini a fi'n wedi cynnig mynd â nhw am dro yn y car o gwmpas yr ardal. Eitha am ddiweddar wedi bod yn dywydd mawr a'r Rhyw a'r afon yr ymwelodd y tri ohonom a nhw yn tarhannu heibio. Gan sylweddoli'n raddol, mae nhw wedi mynd â fi am dro, mae fi oedd yn gyrru, wrth iddyn enwi pob bren a lôn gan basio'r capel ar ail y Rhyw. Nad oedd gen i syniad ar y pryd, medrwn weld o edrych ar fap yn diweddarach a bod wedi teithio cryn bellter i'r ddau gyfeiriad o lan fyllin y dynod hwnnw. Gan ymweld yn gyntaf nid nepell o'r Rhyw a'r afon hwnnw a chapel coffa a'n Griffiths yn Olanog, lle cafodd pendelw o'r ferch o ddolwar fach greu'n effaith anaf yn ei blaster gwyn fel ysbryd bron ac wedi osod ar waelod un o'r trawstia, fel pe bai ei hysbryd hi mewn ffordd tradigaethol yn cynnal y lle. Ni rwystro rhag syrthio gan ei gadw ar ei draed. Adeilad rhyfedd ddigon oedd y capel o'r tu allan, gyda'r meini tywyll a'r talcan pig uchel, fel pe bai methu penderfynu a'i capel a'i eglwys ydoedd, a'r cyntedd crwn yn estyn allan o flaen yr adeilad, bron fel tyred ar long ryfel. Pe bai rhywfaint o hanes i'r adeiladu gan taid, nain yn canu ambell linell o emyn, a thorodd y tri ohonom yn henwa ar dudalennau'r llyfr ymwelwyr. Sy'n ôl o'i a mi welis yr enw yna, felly fi ydi hwnna fan'na. Cyn cael drws yn dawel ar un holach a ddod yn ôl at y car. Wedi hysbrydoli neu sbarduno falle gan yr ymweliad a'r capel, mynnodd nain a taid wedyn rhoi cyfarwyddiadau i mi, mwyn i ni ddod o hyd i dolwar fach, cartra fan. Ac yma hen hir a hwyr canfu'r car drian ei hun, ar ôl dod dros ffordd ddigon anwastad a ffoncio, o flaen buarth fferm, nad oedd modd mynd dim pellach heibio iddo, ond nad oedd modd mynd iddo chwaith, oherwydd bod giat fawr bren wedi chau ar draws yr adwy. Dysges i'n angregus, yn barod i fynd i gnocio ar y drws, ond gwaredodd y ddau, a oedd am ryw reswm wedi penderfynu eistedd gyda'i gilydd yn y cefn, yn hytrach na bod un yn eistedd wrth yr ochr unna, gan fyny siŵr nad oedd teulu'r fferm yn dymuno cael rhyw bobl ddiarth fel ni yn dod i gnocio ar ei drws bob munud. A bod yn rhaid fod y ffaith i'r giat gael ei chau ar adwy'r buarth yn ddoi hun yn arwydd nad oedd trigolion presennol y fferm yn dymuno cael neb yn tarfu arnynt. Nôl yr eithon felly at y ffordd fawr, fi'n andal i gael rhyw ffurf ar sylwebaeth i ben draw gan y ddau yn y cefn, yn gyda chyfarwyddiadau sydd i gyrraedd sycharth yn mwy Llangedwyn. Rhyfedd ddigon yn sylweddolus wedyn y bydda wedi bod yn haws i mi ddychwelyd drwy lamyllin ei hun, ond mynd i fyny tua brithyr yn eithom gan droi wedyn, fel ei bod yn dod at Llangedwyn o gyfeiriad y gorllewin, cyn pasio trwy'r pentra a throi o'n lan Silyn. Gwyrdd ar ddau union lle i fynd, ac ymhen dim roedd o'n wedi parcio'r car ger y fferm cyfagos. Ond o gyrraedd y giat ar y llwybr troed a'r weiniau fyny'r mwnt, canfu taid i bod wedi chloi, ac felly ymlwybrodd y tri ohonom i lawr at y fferm yn ôl ysfysiad ar y giat er mwyn cael caniatad y ffermwr. Ond er gan fod neb hyd y lle, bu raid i'r tri ohonom fodloni ar edmygu sycharth ar hanner cilch o goed a dyfau o amgylch o belltar parchus, o safle ar ymosodwr yn hytrach na'r amddiffynwr, y noddwr, yr ymgeleddwr. O'r safle hwnnw a gyda rhwystredigaeth y giat a'r glo o'n blaen, ac yn wir falle rhwystredigaeth y ffaith fod yma gyda nhw, gan ei gallwn unna fod wedi neidio dros y gwyd a dringo'r bryncyn heb fy nghanfod yn byr hawdd. Gallwn rhywsyd gydymdeimlo a pha mor frawchus ac anorchfygol y gallasa'r ceiri hyn yn dangos, yn ogystal â pha mor groesawgar y byddai'r gair wedi teimlo i lefnyn o fardd di-nawdd neu deithiwr lles wrth i ddod heibio'r gornel ar ei ffordd i lawr o'r bwlch a gweld y Academi yn y dyffryn o'i flaen. Mae hidiam fydd nain wrth i mi gyrchu'r car drachem, i gyd ddod yma dy hun eto rhyw ben. Wedi'n gregysu drachem, roedd nain a finna'n barod i nelu nôl am lamyllin, ond wrth i mi droi'r allwedd yn yr injan, rhosad i funud, medda taid yn dawel, a nodi bod un lle arall yr hoffau ymweld ag o. Daflad carreg o'r fan felly, troes y car eto ar hyd lôn gul a'r weiniau fyny'r Rhyw, y tro hwn,
gan I dilyn am ychydig amser yn uwch ac yn uwch, cyn i'r brych agor yn ara, nes y gallem weld cae gohelaeth o'n blaenau y llethyr, a thu bychan yn y pen pella, ac er nad oedd yr un o'r ddau wedi crybwyll y peth, mi wyddwn y pryd hwnnw, ei bod wedi dod yn ôl i ganol aren. Du a gwyn wrth gwrs oedd y tŷ yn fy nychymig I, ond roedd i'r tŷ hwn baent griannog o ryw liw gwyrdd tywyll ond gwelw, a fframiau'r ffenestri dwbl a'r drysau PVC I gyd yn wyn, nes iddo gymryd arno am ddangosiad cartra yn allaf fod yn hun ar ryw 20 neu 10 mlynedd ar 20. Ni wn I sicrwydd pam bod y ffaith i'r tŷ gael ei adnewyddu yn y fath fod wedi peri fath ofid I mi. Oherwydd mi ddylwn fod yn falch am hwn I fod yn dal yn gartra I rywun, a hwn yn gartra roedd y perchnogion yn amlwg yn cymryd gofal ohono. Gymaint yr aflynyddodd y trawsnewidiad anisgwl hwn o le, a doeddwn erioed wedi adnabod yn ei gyflwr gwreiddiol. Nes fy mod bron yn sicr y bydda wedi bod yn well gen I, weld y lle'n adfail neu'n fyrddin. Ac o ystyried y peth bellach, roedd y teimlad aflonydd hwnnw yn hyd yn oed yn fwy afresymol, oherwydd nad oedd gen I ar y pryd rhyw syniad o hanes y lle, nag ymwybyddiaeth o'r bwysigrwydd, neu o leia nid ei fath radda ag addysgais ers hynny. Dim ond dwysau'r ymdeimlad hwn o drallod, a naeth y ffaith nad oedd fy nhaid am nain, fel gyda'ch y nifer o leoedd eraill y diwrnod hwnnw, aillen fodlon, neu o bosib na allent fynd heibio'r giat o wahanau'r dreifod I wrth y lôn. Ac na fyddai modd fel arall o adnabod pryd yr oedd un yn dod I ben mewn llall yn dechrau. Mae yna lun ohonom yn blantsbach yn un o'r albums gartra. Neu falla wedi meddwl mae llun o deulu fe ewyrth brawd fy mam yn blant ydw, yn sefyll o flaen y tŷ hwn. Ac nad oeddwn erioed wedi gysylltu â chanol aren o edrych arno cyn y diwrnod hwnnw. Ond dyma hwnnw'n brawf yn ddoi hun bod fy nain am taid rhywbryd wedi mentro ymhellach na'r giat, a hyd yn oed o bosib wedi mentro cnocio ar y drws, esbonio mai dyma gartra plentyndod yn haid, a gofyn am gael edrych o gwmpas. Diwrnod hwn fod bynnag, gwrthod yn lan ymwneud rai. Er I minna gynnig mynd fy hun I gnocio ac esbonio, a taid yn teirio'r cefn, na, does na neb adra siwr. Wrth gwrs nad oedd neb adra. I taid, nid oedd neb wedi bod adra am hanner canrif ar rhagor. Mae'r gyfrol yma yn tynnu ar lot o dyfyniadau di. Mae yr ysgogiad yn chydig bach o lwc mewn ffordd, achos bod gen ti stori yn hanes dy deulu. Dwi'n gwybod dy fod ti'n fardd ac yn ddarlithydd, ond dwi'n awyddus iawn I dweud ti'n sgwennu mwy, a oes na fwriad I fynd nôl falle I sgwennu mwy o'r math yma o beth? Oes, sicr. Dwi'n trafferth mawr o sgwennu barddoniaeth ar hyn o bryd. Dwi'n gwybod pam. Ond dwi wedi mwynhau y profiad o sgwennu'r gyfrol yma, felly... fel o'n I sôn, rhyw fath o'r gyfrol o straeon byrion, gweddol rhyfedd ac ysgrifol, sydd gennau wedi gynllunio. Wedyn mae cael amser am ynydd a ysbrydoliaeth I orffan hynna yn rhywbeth ti'n gobeithio wneud dros y cyfnod nesaf yma. Na, mae gwaith ymchwil yn gorfod cymryd yn oroedd ar y degau, felly rhywun mae dyna fel wneud fwyaf o hyn ymlaen. Mae un cwestiwn arall gyda fi. Gan bod ni'n cymryd erbyn hyn, mae profiadau Llyr Gwyn Lewis yw llawer o'r profiadau teithio sydd yn y gyfrol hon. Wyt ti yn mynd â ni ar deithiau pur ddiddorol? Ble o'r holl lefydd wyt ti'n sôn amdano, wyt ti'n mynd I Oberamaga, wyt ti'n mynd I Venice a Rhyfain, wyt ti'n mynd wedyn ymhellach I ffwrdd, wyt ti'n mynd I Brag ac I Krakow a I bob mathau o lefydd. Lle o'r holl lefydd hynny, wyt ti'n sôn amdano nhw'n llyfr ac efallai nad wyt ti wedi sôn amdano nhw, ydy'r lle bys ti fwynhau fwyaf? Hwna ydy'r cwestiwn nodda. Dwi'n gwybod, mae Rhyfain I fi'n dinas oherwydd jyst yr heinan o hanes sydd yna. Dwi'n teimlo eich chi beth dyrchu wylod y lle yna mewn ffordd lle. Sa'ch chi'n gallu mynd yn ôl gannoedd o weithiau a bod heb lawn werthfawrogi'r lle. Felly, da I Rhyfain am hwn. Wel, nes I fwynhau y darn am Rhyfain, achos dwi wedi bod sawl tro ar deithiau diwylliannol a teithiau rygbi a niwylliannol.
Ac un o'r llefydd wyt ti'n sôn amdano nhw mewn cryn manylder, ac y baswn ni'n annog unrhyw un, os nad ych chi wedi bod i'r lle hwnnw yn Rhyfain, ac bod chi'n ffindio chi'n yn mynd i'r Rhyfain, gnewch ymdrech i fynd i Eglwys San Clemente. Mae Llyr yn sôn mewn manylder am ogoniannau'r eglwys honno, sydd ar un lefel yn y math o ogoniannau chi'n cael mewn lot o eglwysi Rhufeinig, ond drwy dreiddio drwy'r heine, ac mae'r heine i'w cael yn amlwg iawn yma, chi yn gallu mynd i lawr o dan y ddaear. Trosiad byw, dydi? Ydy mae fel trosiad byw, ac nid yn unig i chi'n camu allan o ryferthwy eglwys Rhyfain yn ôl i eglwys gyn-gristnogol y Rhufeiniaid, i chi'n mynd drwy heine hanes, mewn ffordd fyw iawn, mewn ffordd dyna'r agosaf wyt ti'n dod at wthio entrychu yn ôl. Ie. Wel, o'n i wedi sgwennu cryn dipyn o'r llyfr yn barod cyn i fynd i fanna. Mae hynna'n, eto, dwi'n tynnu rhyw brofiad mwy diweddar a'i roi o mewn gyfleus o ran y narratif yn rhywle arall. Mae hynna'n rhan o'r ffuglenni sy'n digwydd yna. Mae'n anhygoel, mae'n wir werth mynd os ydych chi'n mynd i'r fan. Dim yn bell o'r Coliseum ydy, a mae'n fatha just eglwys gyffredin ar y top, wedyn ydych chi'n mynd lawr y grisiau, ydych chi'n camu nôl mewn hanes i eglwys llawer cynt, a wedyn lawr eto, a mae'n rhyfeddol yna, achos mae gennych chi'r deml Fythrig yma, a wedyn ydych chi bell dan y ddaear ac yn croesi stryd, nad ydy ddim lletach fawr yna hynna, wrth gwrs mae'n bryd i'ch chi ffenni bellach, wedyn ydych chi mewn tŷ un o uchelwyr Rhyfain oedd yn un o'r Cristnogion cyntaf, ac felly ydych chi wedi mynd o deml Fythrig, ydych chi ar y ffin y fanna mewn ffordd rhwng dwy ffin. Camu o baganiaeth i Gristnogion am y tro cyntaf mewn ffordd. Felly mae'n wirioneddol werth mynd fanna. Mae'r trosiad yma wedi cael ei wneud yn special ar gyfer cael ei sgwennu amdano fo, felly o'n i'n meddwl mae rhaid i gael hwn i fewn rwysyd. Mae'n sgwrs ni, siwr o fod yn amser dyrwn i bennar, ond ni'n wedi mynd i bob math o lefydd fan hyn, ac mae'r gyfrol ei hunain yn gwneud hynny. Os wyt ti'n gallu crynhoi, i fi, cyfrol fel ti'n gweud am gofio, ond hefyd cyfrol am y ddeuoliaeth rhyfedd yna sydd rhwng awydd dynion i ddangos ei hunain mewn rhyfel a gwrthini rhyfela yw un o'r prif themau hefyd, yn tyfe? Ie, wel, hynny di, pan ni'n gweithio rhan yma Angharad Price, achos bod ti'n mynd i gynifer o wahanol gyfeiriadau yna, Angharad deithau, mae'n rhaid ti feddwl am, mae'n rhaid ti drio crynhoi'r holl beth mewn un frawddeg, mewn ychydig eiriau. Unrhyw beth sydd ddim yn berthnasol i hynny wedyn, sy'n nhw o'na. A nes i ddod fel lawr i pa mor bwysig ydy y weithred o goffau ac eto pa mor amhosib ydy cofio ar tyndra yna. Ond be mae lot o fawr o bobl eraill wedi weld yn y gyfrol ydy'r ddeuoliaeth arall yma rhwng gwrthini, rhyfelau a pel o mewn ffordd. Oedd hwnna yna gennau, ond oedd o jyst yna yn y cefndir i fi mewn ffordd felly. Felly dwi'n falch bod pobl eraill wedi gafel yn hwnna i dynnu allan. Cyn bod ni stopio ni, os yw'n jyst yn egluro, mae yna lyniau wedi bod ar lŵp yn fan hyn a mae nhw'n lluniau sydd yn ymddangos yn y gyfrol, ond mae yna sôn ar un adeg amdana yn Florence hefyd yn cymryd fideo rhyw gerddorfas bod fi wrth y modd efo'r gerddoriaeth a bod fi ddim yn gwybod be oedd y gerddoriaeth a hyd y dydd heddiw dwi ddim yn gwybod be oedd y gerddoriaeth yna. Felly os oes yna unrhyw arbenigwyr yma sydd awydd rhoi gwrando ar y fideo a rhoi cynnig ar wybod beth yw'r darn. Swn i wrth y modd yn cael gwybod be ydy'r darn. Mae'n rhyw glip byr iawn ydy o, ond mae hwnna'n fel hunan, mae'r fideo yma'n ddiddorol, achos mae hwnna'n eito'n crynhoi i gyfrol. Nes ti seithi'r fideo mewn lliw, ac wedyn nes ti ati ffidlan efo hi. A i throi hi'n Robert Llyr Gwyn sydd yn edrych fel Robert llawer hun ag yw e. A yn y broses honno, nes ti fethu o mynd yn ôl i'r gwreiddiol, felly dim ond y fersiwn Ffeithiol Creadigol o'r fideo. Nes bod ddim yn gwybod bellach. Mae'r gwirionedd yr un mor ddryslyd falle a nid dryslyd, ond yr un mor anelwig o bosib ac yw'r gyfrol ei hunan. Felly, diolch yn fawr i ti am fod mor agored a diolch am y gyfrol. Mae'n wirioneddol, dwi'n meddwl, yn un o'r
mi fydd hi'n un o'r clasuron newydd, dwi'n gobeithio'n fawr iawn. Os nad ych chi wedi darllen hi, faswn i'n eich siasio chi i wneud. Mi allwch chi fynd i bob man yn y byd, ond hefyd i bob man yn eich pen eich hunan, ac mae hwnnw yr un mor bwysig dwi'n meddwl. Diolch yn fawr.